te lai. Philh lo tein hngah hna lai. Malakhi dal khat cang ruknak fa nih a pa kha a upat i sal nih a bawi kha a ṭih. Fa nih a pa kha upat i sal nih a bawi kha a ṭih. Pa a si ahcun khuazei ah dah nan ka upatnak cu a si kun? Bawi ka si ahcun khuazei ah dah nan ka ṭihnak cu a si kun? Sal nih cun a bawi a ṭih tawn. Bawi nan ka ti ṭung ahcun khuazei ah dah nan ka ṭihnak cu a si kun? Cuticun ralkapbu bawipa nih ka min zei i a rel lomi nannih tlangbawi pawl cu aan ti hna. Fa nih a pa cu upat tawn, sal nih a bawi cu a ṭih tawn. A siapa nan ka ti ṭung ahcun a khoika te cun dah nan ka upatnak cu a si kun? Bawi ka si bawi nan ka ti kun ahcun khuazei ah dah nan ka ṭihzahnak cu um kun? A kan timi kan si sual ve lo nak kha in caah tuzan ah hin hmunkhat te Pathian rian thazaang thalai ṭi si ti ka duhnak a si. Ka chim cang bantukin tuzan ah hin upa deuh lawngte kan sim lo zong kan um tuk lo i sal si duh timi te hi va thil thungthung hna ti ka duh. A tam deuh cu rianṭuantu Pathian rianṭuantu lawng te kan si lai ka ruah. Sal si na duh taktak maw ti kha a hal hmasa. Sal si na duh lo ahcun Pathian rian ṭuan ding kha a ṭha ko. Pathian auhnak khoika le na Bawipa nih hin a ka auh i zei rian dah ka ṭuan lai, ahodah ka si ti i na hun i ruah i Jesuh rianṭuantu cu sal rian a si. Kan i ruahchan colh nih kan mitthlam a cuang cun pulpit hna a si tawn. Sut hna a si tawn, necktie hna a si tawn. Khrihfa upa ka si cang lai i keden ṭha deuh cawk a hau ti hna kha mitthlam a cuang tawn ka si ko lo mei? Ah, kan pa hi Khrihfa upa cang cang i sut cawk piak a hau tawn kan nu le mitthlam an a cuang tawn. A ṭha lo ka ti lo, a herh ko. Mi hmai ah zoh dawh tein hruaitu nih i hruk aih. Kan kha cu a ṭha ko. Asinain Pathian rian ka ṭuan cang lai ti ahcun nan mitthlam a cuang maw si ti duhmi cu hmunphiak bantuk, zumhbut hnawt bantuk, sal rian khi ka ṭuan cang lai hih. Sal rian ṭuan ahcun kut hmanh ah khan din a hau, rian ṭuannak a hnawm a tam cang lai hih. Ka rethei lai hih, ka thilrit lai hih. Keimah duh in ka kal kho lai lo hi sal cu amah le chahnak nawl ngei bal lo. A duhmi ti lo na einak nawl a ngei lo. A duh caan vacation ka ngei lai tinak nawl a ngei lo. Biachahnak nawl a ngei lo, nawl ngeihnak nawl lawng a ngei. Nawl a ngei lo, nawl lawng a ngai. Mah cu bantuk dirhmun ah cun ka kal lai ti hi na ready maw ti tu dah chim. Khrihfabu ṭhithruainak ah hin salnak hin bawi kan i tim deuh tawn. Khrihfabu hruai hi bawi ah kan rel tawn. A sang bik general secretary tiah kan ruah tawn. A sang bik pastor church chairman tiah kan ruah tawn. Hodah nawl ngei deuh ti hna hi kan al tawn. Laimi nih deuh hi kan duh bik rua kan ti. Zei deuh hi kan duh len ti. Kanmah le kan sinak cio ah khin Bawipa nih kan hman ko deuh khi a hau lo. A deuh kan duh ruangah hin a poi ko cu. Anih evangelist maw phungchim a thiam deuh, anih dah a thiam deuh, deuh kan uar mi khi. Khrihfa upa lakah khin anih maw a fit deuh, anih dah a fit deuh. Deuh a hau lo ee. Bawipa nih a pek cio mi na ti khan hmang ko lai. Tahchunh nen cuai khai nen zong kha a hau lo, a deuh kha a hau lo. Bawipa nih a kan hman duhnak le a kan hmannak hmunhma cio te tu ah khan sal bantuk te rianṭuan kha a sawh a si ko. Cucaah cun pei zah hnga lo in position ah Khrihfabu nih kan cuh bang cu zeitin dah Pathian hmai kan khah ti? Cuh ding Pathian rian a chuah si ahcun a Bawipa aa cuh nan ti nan theih si ahcun rak ka chalh te. Cuh phun a si lo Pathian rian cu. Sal bantuk te tu fialnak ah khan e ti ti ding kha si ko. Cucaah cun tuchun ka chimmi Baibal cacang le tuchun ka relmi an dihlak khan ngai hmanh u. Sal sal tinak lawng te si hi Baibal ca hi. Paul lawnglawng nih sal timi hi voi za le voi 20 le voi sarih hman. Sal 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 lawng te Paul nih a hmuh. Sal bantuk in aa hmuh caah amah duh a kal kho lo. Amah duh a nung kho lo. A bawipa duhnak lawng te kha tuah i a donghnak ahcun hngawng ten in a thi. Asinain Paul a hngawng an ten i a lu a tlaknak hmun ahcun nihin ah vawlei cungah a lianngan bik biakinn an sak i Rom khua ah cuka hmun cu nihin ah Roman Catholic Khrihfabu nih tangka tam taktak an hmuhnak hmun a si. Paul cu rak thi nain nihin ah mithiang Paul min i sakmi min liangluang, biakinn liangluang, hmunhma liangluang a um. Biakam Thar chan ah bawi taktak a rak simi cu Nehu te hna an rak si. An rak lianngan tuk Rom siangpahrang hna cu an lianngan ning khuaruahhar a si. An kai chuakmi paoh nawlbia a si. An duhmi nu paoh kha nupi an si. An duhmi ti le rawl paoh kha ei khawh. An duhmi lo paoh kha mah ta a si. Ralkap vawlei cung ah ṭhawng bik vawleipi uktu an rak ngei. Asinain Nero te hna, Herod te hna hin ahcun uico min lawng an i sak duh. Sal a rak simi hna Paul te hna ka tuanmi an nung. Nero te hna, Herod te hna cu uico min lawng an i sak duh. Hitler te hna chan lio khuaruahhar rak si cu. Nuremberg, Nuremberg an ti Nuremberg timi Germany ram ah hin Hitler Museum um i cu ahcun ka chung le he ka chung le nih an rak kalpi. Bia a chim lio le rian rak ṭuannak kong hi projectile an ti. Hitler te hna an rak mak ve ning mi an hluan khawh ding hi. Bia a vun chimmi zapi hmai ah hi tiang vun thian ko timi an sawl sawl khawh ko cu. Khi ti le vun te khi ti le sawk ko ko cu. Cu tluk khin rak lian ngai. Germany ram an bantuk pa chuak kho ding an rak ti. Asinain nihin ah bia German pawl he vai ruah law Hitler kong nan i ceih le caan ahcun German pawl an hmai vei an phui lai. Norway ah sianginn kai lio ah German ka hawile pawl, ramdang ka hawile pawl he rawl kan ei ti. Hitler hi Germany a si lo mei, Germany khua dah chuah ti kong ka chim. Germany pa an in zah tuk i amah cu German si lo Austrian hi si a ti. A zahpi. Ni ah Hitler in aa sak tukmi ho hmanh um lo, uico in lawng an sak tuk. Ka chim duhmi cu Khrihfa sinak sal aa thawkmi a si. Kha sal kha Bawipa nih a milian in a langhsak tawn hna. Sal ngan deuhdeuh a si khomi, sal toidor deuhdeuh a si khomi Bawipa nih minung ah a cawi hna. Bawi aa timi kha kan aa ṭhum hna. Cucu Mary hna te kha Baibal ca tu kan hmuhmi si. Kannih cu sal si duh si ti tuzan ah sawm kan duh hna. Tuzan hi kan tlangtar hi 1846 a luancia kum 200 dengmang lio ah khan May thla England ram i Nottingham khua ah khin James Cowhey timi evangelist minthang ngai pa thawngṭha a rak chim i mah cu a chimmi tlangtar te cu tuzan i kaa cawn te ding a chimmi a si. Desiring servanthood, sal si duh timi tlangtar in thawngṭha a rak chim. Cu lio ah cun a sual ngai vemi keng bantuk ah keng cu kan theih ko ti misual lam tam ummi bantuk i a rak si vemi a pa zong zu tama a rak si i sifak ngai a rak si vemi tlangval pate pakhat a theih tikah Ka sual ka palhnak vialte, ka ṭhatlonak vialte, Pathian duhlonak ka nunnak vialte hi ka kaltak bak lai i Bawipa sal ka si lai timi sal sinak thinlung te cu a rak nung thinlung chungah. Bawipa nih thluachuahnak a pek. Pathian sinah thla a cam. Pathian sinah khuk aa bil bak i thla a cam. Bawipa, ka nun chung vialte nangmah caah hin I will be humble, meek, and zealous as Jesus the Son of God. Pathian Fapa Jesuh Khrih bantukin Toidor khawh chung in toidor kaa zuam lai i nunnem khawh chung nunnem kaa zuam lai i Pathian ram caah Pathian ca ti rianṭuannak hi ka ngei lai tiah Pathian hmai ah bia a kam. Zing fatin te zingka te ka tho lai i a tlawm bik Minute 5 Pathian sinah thla ka cam khuk minute Pathian he kan hawikom hnu lawngah chun nitlak ka caan hmang lai. Zing fatin te ka tho lai i no less than four chapter in Gospels every day. Nikhat ah Bible ca chapter pali a man pali rel lo in zeitik hmanh ah ka ni ka hmang lai lo. An nak surrender tuah. I will cultivate a spirit of self-denial and zeal myself a prisoner of love to the Redeemer of the world. A leh awk a har tuk, a thuk tuk, a ṭha tuk. Ka nunnak hi Bawipa ka lam ka khiah zungzal lai i lam i motor an mawngh tikah zil timi um ko a si ahcun nangmah nih khan na hmai kalmi kha na khiah zungzal lai tiah a si. Keimah lam ah kal lo hin Bawipa duhnak tu kha lam ka kianh zungzal lai i keimah duhnak spirit of self denial mah duhnak hlawtnak thinlung kha ka ngei lai i ka nun chung Bawipa duh ning in ka nunnak caan ka hmang lai a ti cu nih cun rianṭuan a thawk. Cu pa cu Salvation Army a derhtu pa William Booth timi pa a cang. Cu tluk lamkam minung a pa zong zuding zutama a simi sifak a pawngsai a rian a rak ṭuanmi pa santlai lomi nih hngalh lomi pa kha nihin ah cun vawlei cungah Salvation Army tim cu khamhnak ralkap ti khi si kaw Salvation Army nih hin vawlei cungah 1.5 million ralkap an ngeih. Vawlei cungah ralkap tam bik a ngeimi cu Salvation Army an si. Annih cu hriamnam i tlaih in ral a domi an si lo. Jesuh Khrih ralkap an si i mah vialte an ralbawi ngan bikmi cu toidor pa William Booth a si. England ram ah khin rian a ṭuan i London hrawng khuapi hrawnghrang khin rian a ṭuan i a ṭuannak hmun paoh ah Bawipa nih a fial a ka fial te hmum vialte cu lamkam i ummi hna zuding sai hna va khawmh hna. A donghnak ah cun zusai pawl an buai. William Booth kan sinah ra ti hlah seh kan zum an ti lo an ti. He rian a ṭuan. Vawlei cungah bawmhnak rian a ṭuan. Atu Salvation Army hi vawlei cungah sifak bawmhnak kha ding ca rian ṭuan bik cemmi an si. American zong an Salvation Army umnak paoh khi va zoh u law thil chia hru maw sifak ram ca puh ding maw a phunphun rian an ṭuan zungzal ko lai. Thong hnih le kum 23 ah report, sorry, thong hnih kum 24 ah, sorry, kum 22 ah report an pek ning ahcun Salvation Army nin kum khat chungah vawlei cungah minung 150 le, sorry, million 156 eidin kan bawmh hna i an nunnak kan cawm hna an ti. Minung million 24 umnak inn a ngei lomi hna umnak inn kan sakpiak hna, rian kan ṭuan. Khuaruahhar in Pathian nih a hman. Cu tluk sifak pa cu a thih ni ah hin a ruak a hummi hi minung tingli hrawnghrang nih a ruak an humh ti si. Mah ahcun hodah a tel? England siangpahrang nu Mary tiang aa tel ti si. Mi vialte in upat bikmi a si. Voikhat cu reporter pakhat khi thawnglatu pakhat nih ka va kal i William Booth cu na nunnak lamthluan chungah hin Pathian rian na ṭuannak khan zei ruang dah mah tluk in Pathian an hman timi te hi zaangfahnak tein tawhchiat a thli tein rak ngeihmi um ko lai, rak ka chim tiah William Booth cu ka va hal a ti. A duh na lo nawn te khin a ka zoh i a mitthli a tla thliahmah a ti. Ka fa, kan chimh ko lai. Zeipi khi si lo ee. England ram ah hin keimah nakin a thluak a ṭha deuhmi tampi an um ko. England ram ah hin keimah nakin possibility mirum fa thil lian ngan a tuah kho deuh dingmi tampi an um ko. Kei cu misifak ka si i kei cu mi nih zei rel lomi te ka rak si ko. Asinain Bawipa nih hiti kei santlai lo ka hman ve nak cu a mitthli he a chimmi cu I made up my mind that God should have all of William Booth. William Booth nih ka ngeihmi vialte ka tha ka zaang ka nunnak vialte hi Bawipa ta si ko seh Bawipa nih ngeihmi si ko seh kei cu Bawipa chim ning tun a sal bantuk tu in ka ngeihmi ka thazaang ka caan vialte tu hi Bawipa nih a duh ning tun hmang ko ning tiah Bawipa lam ka rak pekmi te hi a si ko lai. Bawi Jesuh Khrih kan i ton le cangka in ka nunnak hmasa bik ah ka chiahmi cu Bawipa sal ka si ti kha a si i mah kha sal si kha a duh bak in ka duh. Mi nih upat hmaizahnak an ka pek ahhin kaa lawm lo. Sal bantuk tu i rian ka ṭuan ahhin ka dih a riam deuhdeuh. Zeicahtiah ka duh ning kha a tling deuhdeuh. Cu ruangah cun Bawipa nih hiti a ka hmannak a si ko lai ti a ti i William Booth nih a chimmi bia pakhat ka duh ngaimi pakhat cu u le nau hna zumhnak kan timi hi mu thil ṭha tuahnak hi zeitik hmanh ṭhen hlah u a ti. Faith and work should travel side by side. Ke pahnih kan kar kan hlan bantuk hin zumhnak tuahnak zumhnak tuahnak tin kalpi lengmang u a ti. A hmasa ah a kal hmasa ding cu zumhnak si ko. Pathian kan zumhnak Jesuh Khrih kan dawtnak zumhnak kha a kal dih. A hnu ah thil ṭha nih tuahnak nih a zulh ve lengmang. A hnu an kalṭi an kalṭi an kalṭi lengmang tikah cun khoi khi dah zumh awk zumhnak khoi khi dah tuahnak tiah ṭhen awk ṭhalo tiang khin na nunnak a langh tikah khin vawlei cungah teitu na si lai. A tawinak in chim ka duhmi cu hi tluk i Pathian mi lianngan a rak i chuahnak cu a si kan ti si ahcun sal si a duhnak te a si. Pathian rian ka ṭuan tikah hin sal bantuk tein toidor tein nunnem tein nawlngai tein zei thil hmanh keimah ta tim lo Bawipa ta lawng te an si dih i ka ngeihmi sungun chawva ki in ka lo cu chim lo in hi ka kut ka ke ka mit ka hnar ka zong vialte hi Bawipa ta an si dih kei cu a ṭhingtu lawng ka si i cunglei Bawipa nih a ming a pek ning in kei cu ka kal zungzal ko lai a timi si ruangah Salvation Army zong ka rak der cu army timi a sullam cu cunglei nawl ngeih ti khi do si cu army timi cu al khawh si lo ralkap bawi nih order a chuahmi cu tanglei nih al khawh si lo cu bantuk in nawl ngai le sal bantuk rian ka ṭuan lai ti a rak i tinak nih khan Pathian sal ah sal ṭha a chuahmi si ti kha hika hin kan vun hmuh khawhmi a si. Ka chim cang bantukin Paul nih hin Rom cakuat a ṭialmi a ṭha ngaingai i dal 16 a um Rom cakuat chungah hin a caang na rel dih si ahcun caang 400 le caang 30 le caang thum um. A ṭha ngaingai. Pathian thinhunnak, Pathian velngeihnak, Pathian khamhnak, Pathian duhnak kan nun lai ti vialte kha Paul nih a chim dih i cu vialte a chimmi bia a pakhatnak i Paul nih a biafang pakhatnak a hmanmi cu Paulos doulos Paul the servants Paul Pathian sal Jesuh Khrih sal tiin a thawk. Sal kha a hmasatter. A hnu ah khan lamkaltu hei ti te hna, thlahmi hei ti te hna, a thawngṭha chimtu ti te hna kha ra nain kha vialte foundation a hmasa bik cu sal a si. Sal a si hnu lawnglawng kha pawl kha an ra kho. Cucaah nifate kan nunnak ah hin tuzan ah hin pakhatnak bik ah kan thinlung ah vun chiah tuah si ti ka duhmi cu what is left? Sal tim cu zeidah a si? Ni na hin na sal ka si, kan i na sal pai tiah kan ti lengmang ko nain atu ah Bible cai kan vun rel bantuk khan Malakhi dal khatnak cang ruknak kan rel bantuk khan bawi ka si ahcun khuazei ah dah nan ka ṭihnak cu a si kun? A kan ti bak cio lai te ka ruah ai tuzan ah hin. MCBC Khrihfabu Bawipa nan ka ti lo maw? Khoika dah nan ka ṭihnak cu si kun a kan ti bak lai hi. Greek Roman vawlei kanmah chan cu sal um ti lo ca sal kong kan chim zong ah hin a theih har men lai. Sal kan timi Greek Roman vawlei ah cun minung social class kan ti lai cu minung khi minung khi lu khi minung niamsan an i tah ning social class ah khin upper class an um, middle class an um, lower class an um, lowest class an um i class zong ah rak tel lomi cu sal an si. Bawi, alai, mizapi asilo miniam ti miniam zong aa tel lomi social class zong rak tel lomi cu sal an si. Zeicahtiah sal cu minung tiah minung tiawk a tlak lomi hi bantuk thilri ṭhutdan cabuai satil bantuk i an rak hmuhmi hna an si. Cucu Greco Roman vawlei tiang cu chim hlah u. Atu i hika i America ram i kan hnulei te tiang dawkaw Abraham Lincoln te hna nih sal zuat an hrawh hlan tiang dawkaw sal pawl cu thilri bantuk ah mirang pawl zong nih an rak hman ko hna cu. Mah cun dirhmun kha Paul nih amah le mah aa hmuh ning cu si. Kei cu Pathian sal ka si. Doulos sal ka si. Sal cu amah ten biachahnak nawl a ngei lomi a si. Mah cucu Paul nih cun hodah lak? A Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak kha lak. A Bawipa Jesuh zong hi Pathian sinak kha a ngeihmi si ko nain Filipi dal hnih cang sinak ah sal sinak tu kha aa lak i sal sinak in vawlei ah a ra i Jesuh hi Pathian sal timi hi nan nan rel rel bel lo ka thei lo ka vun rel hmanh lai. Lamkaltu dal li cang 20 le cang 9 cang 30 le cang 1 tin kan hmuh. Cucaah tu cu Bawipa an kan hronak hi kan hngalhpiak law kannih na sal rual nih hin na bia cu ralṭha chinchin kan chim nakhnga a nawl kan pe ko. Pathian seh thla an cam. Kannih na sal rual an ti. Mi nih damnak an hmuh nakhnga na kut cu samh law a thiangmi na sal Jesuh min in khuaruahharnak le hmelchunhnak cu umter ko hna ti an ti. Pathian kha na sal Jesuh an ti. Jesuh hi Pathian sal tiah lamkaltu cu an rak langhter cu. Pathian fapa lawng a si lo, Pathian sal bantukin vawlei cungah toidornak le nemnak in Jesuh Khrih hi nautatnak vawlei a ratnak kha kan hmuh khawhmi si. Annih nih thla an cam dih tikah an i pumhnak cu aa hnin. Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim. Pathian sal an si hnu ah khin Jesuh Pathian sal nawl an hal hnu ah khin Jesuh bantuk nun an cawn hnu ah khin Thiang Thlarau in an khat. Cu Jesuh hrimhrim nih atu nai Bible ca ka vun relmi khan cawnpiakmi cu Lawki mi hna vawlei cung phung ning in bawi le sal bantukin maw kei ka rian cu ruat lai usih. Zeitindah a chuah? Bawi Jesuh khin a thih lainak kong a chim. Vailamtah a put lainak kong a chim. Hlingluchin an chinh lainak kong, a thih lainak kong a chim. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih ruahchan pengmi cu anmah sui luchin hmuhnak tu a si. A zultu nih khan va kal i Jeim le John nih khan Bawipa na pennak i mu siangpahrang na can tikah cun kan nih siangpahrang ngai cu kan si kho lai lo i na kehlei le na orhlei ummi vuanci lakah a ngan bikmi kan siter an va hal. Silo e nan ka halmi nan fiang rua lo. Ka dinmi hrai nan ding kho lai lo dakaw. Kan din khawh lai. Nan din khawh men ko lai nain kehlei le orhlei nak ṭhutnak nawl cu keimah nawl a si lo ee a ti. Jesuh nawl a ngaih lonak khi chim duhmi si lem lo. Kehlei ṭhut orhlei ṭhutnak kong hi ka tuak huammi si lo ti khi si dawh si. Sal bantuk tun rian ka ṭuan ruangah hin ahodah a bawi deuh lai, ahodah a bawi lo deuh lai ti hi tuak caan zong ka ngei lo, ka tuak belmi si lo ti dawh khi si. Jesuh nih aho senior pastor si ka biapi a chia lo eh, aho chairman si ka biapi a chia lo eh. Aho dah sal bantuk in rian a ṭuan kho deuh ti tu kha biapi a chia. Aho dah sal lungput a ngei deuh ti tu kha biapi a chia. Aho dah aa toidor deuh ti tu kha biapi a chia. Pathian rian ṭuan hna kan hngal tuk tikah han dawkaw kei cu ka ning a ṭih cu. Bawi bantuk i kan i ruah i evangelist hna zong nih hotel lak a sang bik hna kan duh han dawkaw ka thling a kih cu kei cu. A ngandam lomi kan si ahcun a poi lo. Rawl lak zong a thaw bik ka pe hna sila ti bantuk ruahnak kan ngeih hin dawkaw aw a poi tuk. Jesuh sinah hun ṭai ka duh ngai hna natein a hau lo, a hau lo. Kan nih cu sal bantuk te khan nem tein um ko sih Pathian rianṭuantu hna cu. Nawlngaihnak, Pathian ca i santlaihnak, Pathian duhnak tlinnak tu kha kan nunnak sang bik in chia ko hna usih. U le nau hna, Pathian sal kan si khawhnak kha ding caan a khuan a zi ngan tuk do Bawipa nih a kan pek. A fawi tein Pathian sal i a har ning le nautatnak lawng te ka vun chim tikah khan nan lungdong lai u ci. Fawi tein Pathian sal kan si lo dakaw. Zeitindah Pathian sal kan si? How we become the slave of Christ kan zoh hmanh lai. Nan pupa hna nih an in rohmi hna santlailo phunghlam hna chungin an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Hlan ahcun sualnak sal nan rak si ee. Cu sualnak sal chungin aan luattertu hna le Khrih sal aan chiatu hna hi Khrih thisen, Khrih nunnak peknak dawh a si cu. Fawi tein a sal ah hin a kan chia lo. Hrem a kan duh ca zong a si lo hi a kan dawt tuk ca dawh a si cu. Nunter a kan duh ca dawh si, luatter a kan duh ca dawh si cu. Hebru dal nih cang 14 cang 15 ka vun rel ṭhan hmenh lai. Jesuh zong cu anmah bantuk ah a run i cang i an sining kha aa hrawm ve. Cu bantuk in a si cu thihnak chung nawl a ngeitu khuachia kha khuachia kha a thihnak thawng cun a hrawhnak hna hnga le thihnak an ṭih ruang i an nun chung vialte sal bantukin khua a sami hna kha a luatter hna nakhnga caah a si. Jesuh a thihnak harnak a tuarnak cu thihnak ṭih ruang i sal bantuk i khua a sami vialte hna luatter ding ah a si. Jesuh sal, Jesuh chungkhar, Jesuh Khrist sal um cangmi kan si ca khin dawkaw kan him tuk cu. Fawi tein a si lo cu. Jesuh Khrih nih cu thih kan ṭihnak aw ka thih nun khoika dah ka kal lai, khoika ka phak lai ti man kan hngalh lonak chungin a kan luatternak cu amah dawtnak, amah thisen lawnglawng a si ti kha Bible ca nih fel tein a kan cawnpiak lengmang mi si. Nihin ah hin American ram ah kan um zeitluk in dah kan him. American rammi kan si kan him tuk hi. Kan u kan nau khi bawi ṭhalo kan ti lai maw khuachia uknak tak an um tikah zeitluk in dah an re a theih, zeitluk in dah ṭih a nungmi chungah an um. Cu chung khin dawkaw Bawipa nih Jesuh Khrih thawng visa a kan pek i amah pennak cu kan umter cu ti kha Bible ca nih fiang te i a kan cawnpiakmi cu a si. Justin Holcomb nih hin On the Grace of God timi khi capar tawite khi a ṭialmi chungah Abraham Lincoln hi sal zuatnak America ram chung i a hrawktu a si cu kan dihlak te kan hngalh dihmi a si. Sal zuatnak hrawh hi a duh tuk tikah hin tangka hi aa khon aa khon i tangka a ngeihmi a tlin fate hi sal lelam an suainak sal an va zuatnak khin a va kal i sal pawl a cawk hna a luatter tawn hna a ti. Sal kha voi dang ahcun a dang nih cun an cawk hna i an sal an chungkhar ah khan rian an ṭuanter hna, an duh paoh an tuahter hna i tangka an va cawk hna. Abraham Lincoln cu sal zuatnak a huat tuk tikah khan a hmaan lo ti a theih tikah khan system pil a hrawh khawh rih fawn lo tikah khan tangka tu khan sal an zuarmi kha va cawk hna, a luatter tawn hna a ti. Voikhat cu minu te pakhat auction an tuah i lelam an suah i kha hi minu te hi tangka cu cun hodah a caw duh? An kut an hler. A kai kho rihmi cu zet kha zet an ti an kah i a sang bik in Abraham Lincoln nih a cawk i cu minu te cu a chimhmi cu a kut ah a phak le cangka in completely free na na luat cang ka fa, na duhnak poah va kal cang. Salnu nih khan a fiang lo ti si. Salnu te nih khan zeidah na chim duh mi si bawipa? Na ka cawk ahcun kei cu nangmah ta pei ka si cang cu. Khoika cun dah luat lo kal na ka ti? Si lo, keimah sal si ding hmanh ah ka duh kan duh mi na si lo. Na luat hrimhrim kan duh ruang khan kan cawk mi na si. Na duhnak hmun pa va kal, na nu le pa um le va kal, na duhnak hmun te zalong te na kal kho ti. Mi nun te a lehmi cu a si ahcun hi tluk ah ka dawmi pa nangmah sinah kal ka duh ko. Hlan lio sal ṭhalo sal zuarnak chung khan atu cu a ka daw bikmi pa nangmah sal nangmah sin um lawnglawng ka duh a ti i sal bantuk si loin a nun chung vialte fanu bantukin Abraham Lincoln innchungkhar ummi si ti kha Justin khi Halkhawm nih khan ca rak ṭial. Cucu zumtu hna kan hmanthlak a si. Jesuh Khrih a zultu hna kha auh hna tikah nanmah ka thim kai kaan auh hna ti ko kha aw sal bantuk nan si ti ko hna kha aw asinain nan nih cu sal kaan ti ti hna hawi kaan ti cang hna ti kha aw. Pathian hin sal kan si ko nain fanu fapa a ro cotu khan a rak kan hmuh fawn cu. Khatluk a sunglawi i a kan dawtu Pathian a sinak kha Bible ca nih cun a chim fawnmi a si. A si kun ahcun zeitindah Pathian sal bantuk cun kan um lai? Korin cakuat pakhatnak dal si cang 20 cang cang 20 cang thum tuna kan vun relmi ah khan zeicahtiah Bawipa nih a kawhmi sal cu Bawipa miluat a si cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam miluat a rak simi Khrih nih a kawhmi cu Khrih sal a si ve kha. Khrih nih a luattermi cu Abraham Lincoln a luattermi nu cu Abraham Lincoln sal a si ve ko. Amah nih cun sal bantukin a kan serset lai lo cu a fiang ko cu ah hawi bantukin unau bantukin rocotu bantukin a kan cohlan kha a fiang. Cuticun ralkapbu bawipa nih ka min ah sorry Khrih nih a kan kawhmi cu Khrih sal a si ve. Pathian nih man in a cawkmi nan si caah nan si. Cucaah minung sal ah cun i cang ti hlah u. Hlan lio i sual sal nan rak si lio i nan rak tuah lengmang mi thil kha sual sal sinak chung i hna an hnawhtu hna thihnak an kalpitu hna sal kha si ti hlah u law Pathian sal bantuk tu nung cang u ti kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi si. A tang deuh i kan vun chim ṭhanmi kha dah kan hmuh kan ti si ahcun Malakhi dal khat cang ruk ka chim ṭhan ko lai. Fa nih a pa kha upat i sal nih a bawi kha a ṭih. Pa ka si ahcun khuazei dah nan ka upatnak a si kun? Bawi ka si ahcun khuazei dah nan ka ṭihnak a si kun? Ralkapbu bawipa nih a ti. Tuchun caan ah hin hika member vialte hna hi Pathian sal tiah nan i cohlan dih ko lai ti ka ruah. A si kun ahcun Pathian sal bantuk cun tah nan nung maw? Pathian rianṭuantu hna tah Pathian sal bantuk cun nan nung maw? Khrihfabu rianṭuantu mah vialte kan in ngeihmi hna chungah hin tuzan ah hin nuam tein amah inn ah ahodah um hnga? Bawipa nih inn um ko kha a kan fial hnga maw? Pathian sal kan si setset maw? Pathian ta kan si setset maw? Fak pin kan i ruah ding herh rua tiah ka ruah caah cu te cu mun chim ka duhmi si. Rom cakuat hrilhfiah ṭialtu pa Roger Bowen timi pa Africa pa nih hin tahchunhnak bia illustration te khi a ṭial mah cucu ka duh ngai ka chim tawn. Hi sal kong hi a run hrilhfiah tu si caah ṭha tuk ka ti. Voikhat cu ee ti Africa ram ah khin kungku timi miphun chungah khin mipa pakhat a rak um i cu mipa cu ram a vai i cu ram a vaih lio ah cun chiandeihpi nih a seh ti cu pa cu a seh i a hngawng hin aa tlaih i a kua khan aa kalpi cuahmah a kua khan ka va ei lai ti aa kalpi ti. Cu lio cun mipa pakhat nih a hmuh tikah khan ah mi khi ka hawipa si ṭung ka khamh lo ah le thi ko lai khi thi zong thi cang kho men ko asinain ka hmuh ṭung ahcun ziah ka thi le thi ve ko ning a ti i a ṭih na bu tein a sil a sil chiandeihpi cu a kah vanṭhat ah chiandeihpi cu a kah khawh a thi i cu a kai aa seh cangmi a kuai a kalpi a ṭam dih dingmi mipa cu cu a khamhtu pa cun a va kal a va zoh tikah a thaw cu a chuah rih a thi rih lo zeihmanh a thei ti lo khamh i kaltak kha san a tlai fawn lo cucaah cun a meithalpi he cun a liang aa chawnh i lamhlat taktak in inn ah a tlunpi inn i tlunpi inn chia tiang lawng za rih fawn lo zeidah tuah si le ai in a zoh khen a donghnak ahcun a lung a hung fim i ka kawi zeitin amah ka inn hi ka phak amah hmanh aa hngal lo Chiandeih nih pei rak in seh cu chiandeih nih ton khat ah na thei maw mah tiang kha cu ka theih a ka seh khoi ka kum ka thei ti lo ka kawi mah lio khan pei chiandeih nih a kua an kalpi cu amah i cu lio ah cun chiandeih pi kha ka kah i kan puak i hika ki inn ah hin atuan kan zoh khenh i atu dirhmun na phak cu na dam i ka lawm tuk kha va kal cang na nu le pa sinah na dam cang hi a ti cu pa cu a khua cun a va kir i cu a khamhtu pa cu voikhat cu thlalang awng in khua a zoh lio ah khin mirun pakhat thil an i phorh satil an i hroih an khua le an rat cuahmah kha hmuh e mikhi mi pem pe in si ko lai khi an pem ca ma khi an vei khuadang an pem ca si ko lai tiah ti asinain duhsa te an ra ra an inn cu an rak naih cuahmah hleikan an hung kai i innka a vun hun i a hmuhmi cu mah cu hlan lio i a rak khamhmi pa chiandeih ka chung i a rak khamhmi pa kha a si innka a kingh i innka a vun on i a hmuh hmanh a hmuh hlan in a khuk aa bil i a biak hmasa Bawipa ti auh. Bawipa kan nih phung ahcun Africa kungku kan phung ahcun Chiandeih nih a sehmi hmanh an luat bel ti lo i chiandeih kut i luat ahcun nunnak hi mah ta a si ti lo caah a khamhtu pa nunnak kha a nunnak a si cang. A khamhtu pa tu kha a nun chung vialte a rianh cang lai, sal a si lai ti phung kan ngei. Nangmah rak um hlah law atuan hin a kei hmuh awk ka um ti hnga lo. Chiandeih nih a ka ram dih cang hnga, chiandeih pawchung a kum dih cang hnga. Nangmah thawng tein atu hi ka nung. Cucaah cun Bawipa kan phung ning bantuk tein ka lawm tuk i nangmah cu ka Bawipa na si lai. Ka nupi zong hi na sal a si lai. Ka fale zong na sal an si lai. Khi ka hroihmi ka sil ka arva zong khi keimah ta an si lo. Nangmah ta an si. Zeicahtiah kei cu nangmah sal ka si caah kei nih cun ngaihnak nawl ka ngei lo. Nangmah ta an si, kei cu na sal ka si cang lai tiah cu pa te nih cun a ti ee. Cucu zumtu kan hmanthlak taktak cu a si. Jesuh Khrih thawngin nunnak a ngeimi kan si. Jesuh Khrih thawngin damnak a hmumi kan si. Jesuh Khrih thawngin khamhnak a comi kan si. Atu kan nunnak hi cu thihnak a rak kan uktu pa sal sinak khan nunnak sal, dinnak sal, Bawipa sal kan si cang caah Bawipa ka ngeihmi vialte nangmah ta a si cang. Nangmah nih ngei cang, nangmah la cang, nangmah nih herh na ti ning hmang cang, keimah ta a si ti lo ti kha Pathian fale hna, Pathian minung hna kan lungput kan sining cu a si awk a si. Na ti kho ve lai maw? Na innpi khi zumtu hmasa hna chan ahcun an rak ti khawh cu ta. An ti khawh bak caah na inn zuar an ti ahcun an zuar ko. An zuar hmanh ah a cheu chum tangka nih thuh sual hmanh ah Ananias Sapphira hna an thi bak ko kha aw. Ni na hin na motor ka khi na motor ka si lo. Le sai voi hnih voi thum mi va donnak hmanh siang lo khi aw. Pastor phorh rak siang na siang hlei bel lai lo. Na ta pei na ruah tuk cu. Pastor zong cu pek ding kan si lai ka ti nak si lo fo hi aw. Pathian caan an tiang nan siang hlei lai lo. Khrihfabu caah khual kan tlawng lai ti poah tam deuh hi cu. Rental khar nan hlang ka lo maw? Suimilam pathum pali kal ding zong ah bawipa motor ka si kan motor ka hmang ko si timi a ngeimi kan tlawm ngai dawkaw. Kan mawhchiat hna si lo fo e. Kan zia kha khai chim duhmi si. Ka motor ka hi bawipa motor ka si ko. Ka inn zong hi bawipa inn si ko. Ka caan zong hi bawipa caan a si ko. Ka nunnak hi bawipa ta a si tiah bawipa sal si minung paizat nih dah kan duh. Ule nau hna, Bawipa sal si hi a sung lo ti a donghnak a chim ka duh. Bawipa sal sinak nih hin a kan sunghter lo ti hi a donghnak a chim ka duhmi si. Rom cakuat dal ruk cang hlei si cang hlei riat cang 20 cang 20 cang ka rel ciami kha ka nolh ṭhan hmenh lai. Sihmanhsehlaw Pathian cu lawm ko usih. Pathian sal kan si ruang Pathian cu lawm ko usih a ti hi aw. Zeicahtiah nannih cu sualnak sal nan rak si nain cawnpiaknak nan hmuhmi chung i a ummi biatak kha nan lungthin dihlak in nan zulh cang. Sualnak sal nan rak si lio khan cun a ngaih zong nan ngai duh lo, cawnpiak zong zeihmanh nan rak rel lo. Atu cu Pathian sal nan si cang caah sualnak sal nan si nain cawnpiaknak nan hmuhmi chung nan hmuh biatak kha nan lungthin dihlak in nan theih cang tiang si lo eh, nan zulh cang. Sualnak chungin luatter nan si cang i dinnak sal ah khan nan i cang cang. Laimi a tam deuh hi cu theih ah hin kan i za, chim ah hin kan i za i zulh le tuah hin kan bau ngai ngai tiah ka ruah. Keimah zong pulpit cungin ka chim lengmang ko nain upat a duh ṭhai mi hna ka si kho men ko. A khon a zim hu a duh ngaingai mi hna ka si ko men ko. Ka chim cu fawi te cu ta, a nuam zong a nuam cu ta, a har lo cu ta. Zulh kha dawkaw Bible ca nih a kan cawnpiak cu zulh a hau cu. Vapual nih khin cartoon a rak suah i ka philh vei ka philh lo ka chim lengmang tawn. Voikhat cu mithat pa pakhat hell ah a vung tla i hell cawngtu pa nih khan Khah nang na luhnak cu ka lei khi si lai ti va kal zoh tikah cun pastor ṭha ṭha evangelist ṭha ṭha Khrihfa upa ṭha ṭha an rak um len ko ti cu hela ehe ziah mi khi khi vancung kai ding an si ṭung tiah ka ruah ṭung ziah hel an tlak dih khuaruahhar tuk ti. Hei zoh hna khin holh an thiam lo i um um ah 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 ti lawng khan holh ti cu. Zei ruang dah si hnga ti. Ziah mi khin holh khawh lo. An lei hi a ṭha tuk i an hmurka hi a ṭha tuk i an lei le an hmurka khi vancung khua a kai i an hmur an ka sila an tu an sernak tu cu chiat tuk ca hell an tlai cu caah cun an hmur lawng le an lei lawng khi vancung khua a kai tiah a ti ee. Pastor zong hi a lei lawng vancung khua kaimi kan tam ngai ti lai cu. Hell hmanh ah mi tluk lo in ti u ah kai lo lo ka ṭhat deuh cu le lei lawng kainak cun si lo mei. Cucaah cu cawnpiaknak nan zulh thawng khin dinnak sal ah nan i cang cang. Laimi dinnak sal kan sinak hi a langh awk a si. Kan nun nih kan langhter awk a si. Kan company kan ṭuannak kip khin a langh awk a si. Pathian sal kan sinak kan nunnak nih a zulh ve awk a si ti zong hi a kan chimh. Cu an biak bik mi si cu ti. A biak bik khi tangka in nan hmuh ning khi si lo ee. Nun ning i a langmi nun ning tu kha a miak bik mi a si ti. Nun ṭhat tluk a miak mi lo cu. Laimi zong kan i palh sulai ti ka phanmi cu cawnpiaknak caan sa ka va sau deuh zong va ngai thiam ko la. Tangka lawng te kan kawlnak han kan fale nun a rawk dih sual lai ti ka phang. Tangka in nun kan hrawh dih lai ti ka cu ka phang taktak. Hmasa bik ah patham usa pe cu Pathian. A changtu ahcun kan fanu kan fapa hna nun penya zi nun can zia ṭhatnak biapi bik kan chiah hau. A pathumnak lawng ah tangka kan chiah hau. Tangka kan hmu nain kan fu kan fapa nun a rawh sual ahcun thlarau nun a rawh sual ahcun an education vialte a rawh sual ahcun dollar nin zeihmanh a tuah kho ti lai lo. Kir hnawh awk zong a ṭha ti lai lo. Kan ngaihchih ti awk zong a ṭha ti lai lo. A tangah a vun ti ṭhan zei ti ṭhan ka ti si ahcun sal sualnak sal nan rak si ah khan dinnak chungin nan rak luat asinain zeitel nan miakmi nan hmu maw? A chim duh ngaimi cu sualnak sal nan rak si lo khan cun tahchunhnak ah bawibik pa sal a simi kha keimah sal si ding ah khan keimah cungah khan zeihmanh ṭuanvo ngei lo amah nih khan rak ngeih dih cang cu sualnak sal kan si lo khan cun zeibantuk kan tuah men ah khan Pathian he kan rak i sai lo ti ko sih. Asan cu sualnak kan rak tuah lengmang sualnak sal kan rak si lengmang lo cun ningzahnak, thangchiatnak, a donghnak ah thihnak, lungrawhnak hna kan rak ton i kha lawng kha dawkaw nan rak co ko cu ti kha a chim hmasa mi kha si. Cu hna an donghnak cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw atu cu sualnak chung khan luatter nan si cang i Pathian sal nan si cang. Nan miakmi cu a ti ngai u. Nan miakmi cu Pathian sinah pekchanhmi nunning a si i kha. Nan miakmi cu vawleicung tangka a si ti lo hi. Laimi kan sinah hin chim awk lakah a ṭha bik rua ti ka ruahmi cu prosperity gospel a si. Zum hmenh tuah hmenh na inn pe hmenh a let tampi na hmu lai ti kan chim. America zong ah hin a lar bikmi si. Asinain Cathiang nih a kan cawnpiakmi a miak bikmi cu nunning dawk a si. Khrih sal kan sinak ruang i kan miakmi cu Pathian sinah pekchanhmi nunning a si. Pathian sinah pek ngammi nunning a si. Pathian hmaika chuahpi ngam dingmi lungput ziaza kha a si. Pathian rian kan ṭuannak ah hin kan lungput kan ziaza Pathian rian kan ṭuan ah kan i ruahchanmi te hna khi Pathian hmaika Bawipa hi kaan pek tiah na ti ngam hnga maw? Mah bantuk nunning cu a si ee. Sal sinak nih Pathian sal sinak nih a kan pekmi cu bantuk nunning cu a si i cu nih a chuahpimi cu zungzal nunnak a si. Unau hna, Pathian sal si a miak tuk dawkaw, a miak tuk. Cu nunning dawh, nunning ṭha, Pathian sinah pekchanhmi nunning a ngeimi hna hi Bawipa nih zeitik hmanh a kaltak bal hna lo. Tuanbia ṭha a ṭialter zungzal hna. Suingun chawva in mirum bik si kha ka chim duhmi si lo. An te an fa Pathian a hmanmi hna an si zungzal. An tuanbia a nung zungzal. Nang le kei cu mu a cheukhat cu ui thi ar chih thi dingmi kan tampi te lai. Kanmah ca lawng kan nung tuk, kanmah ca lawng kan kawl tuk. Suingun chawva kan dih zong a lo dih te ko lai. Zahan zan ah ka chim Elvis Presley te hna. Sifak fate an rak si. American ram i pop king an ti. Pop music vialte siangpahrang an ti. Motor ṭha bik an i ngaih. Suingun chawva tampi an i ngaih. Vawlei cung ah aa nuam lo bik hell bantuk ah kan nung ti anmah le anmah nih ti. Hi tluk i kan i hngelh khawh lio ah hin koi hna naa hngelh kho maw ti ka hal hlah u. Kaa hngelh kho dih khoi ka kal poah ah. Hotel zong kaa hngelh kho, kan inn zong kaa hngelh kho, ṭhutden cung zong kaa hngelh kho. Ka hruh pah bia zong cu si lai nain zei ngai pe ka ruah ve lo cu. A nuam tuk si mah tluk hngelh khawh te hna hi. Zei na ei kho maw tiang khal hlah u. Ṭhutden le cabuai hmanh ai awk ṭha suk ei dih lai ke cu. Ka ei khawh dih fawn Pathian ngandamnak ka peknak cungah ka lawm tuk chim duhmi cu. Cu tluk i aa nuam ve mi Pathian rianṭuantu sifak te si a nuam deuh ko lo maw? Aa hngelh kho ti lo a lungrawk tuk dawkaw. Si aa chunhmi hngelhnak si le ritnak si aa chunhmi kha voi thong hra thlariat chungah a chun ti a zan ah kan chim kha aw. A thi khoi minchiatnak lawng pei kal tak ko cu si lo maw? Ti khan te hna va rilh i ka thih hnu ee ka ngaihmi chawva cu a rak hmang law ti dawk zong a tlak a tlak lomi nun ning cu a san a tlai. American ram ah hin upat awk tlak a si bikmi tiah ka ruahmi hna cu Jonathan Edward le a nupi Sarah Edward hi an si. Billy Graham hi kan nih cun kan theih deuh tawn. Billy Graham chan hlan ah American rampi biatak te a rak thlengtu hi Jonathan Edward a si. Chicago ah khin Billy Graham Center Billy Graham Museum umi khi ka khin va kal ulaw tampi Jonathan Edward te hna rian tuan ang hmuh lai. Billy Graham te hna zong khi khi Jonathan Edward te hna nih khin an nunnak biatak te influence an rak tuah i rian a tuanmi an rak si. Amah nih Jonathan Edward nih bia chimmi te tuzan a donghnak ah chim ka duh. Jonathan Edward te hna cutluk i Pathian nih a hmanmi hna a phen ah a rak ummi cu being slave of Christ Jesuh Khrih sal an rak si khawh caah a si an ti. Thongkhat 700 kum 23 a luan cia kum 300 ti ko si ti. Thongkhat 700 kum 23 ani caan te ṭha tein aa ṭial dih. January ni 12 Saturday ni ah Bawipa Jesuh Khrih he kan nunnak aa tong i cu ahcun kum 19 ka si i cu cung te cun ka lak i ca ka ṭial a ti a diary ni ni tiang rel awk um rih. In this morning cu zingka cun atu bantuk hin ca ka ṭial biachahnak ka tuah a ti. Pathian hmaika ah tuchun ah hin all that I am, all that I have, I have given myself to God. Ka ngeihmi dihlak, ka sinak dihlak he keimah pumpi hi nihin ahcun Pathian ka pek cang. Ka nunnak chungah hin Laiholh in chim ko ning law neither have I, ah, sorry, ka nunnak chungah hin keimah tein right pakhat hmanh kaa ngeih ti lo ti. Human right timi keimah right pei ngai keimah right pei su keimah ka tuah khawh keimah nawl timi hi ka nunnak chung pakhat hmanh kaa ngeih ti lo. Bawipa right lawng lawng ka ngei a ti. Mirang holh ka vun rel ta ko hmenh lai. Thlum deuh ka leh tikah aa dawh lo deuh. Neither have I any right to this body. Hi ka pum nin amah ten right pakhat hmanh a ngei lo. Or any of its member. A pum chung i ummi thil vialte zong hin zeihmanh amah ten right a ngeih lo. No right to this tongue. Ka lei nih hin amah ten right a ngeih lo. This hand ka kut nih hin zei right hmanh a ngei lo. This feet ka ke nih hin zei right hmanh a ngei lo. No right to this sense kan himh duhmi zong nih hin amah ten right a ngeih lo. Right pe ka ngeih cu ka duah ka tawng lai ta, ka ding lai ta tinak nawl a ngeih lo ti. No right to this eye hi ka mit zong nih hin amah duh paoh zoh khawh. No right to this ear ka hna zong nih a si kho lo. Kan himhmi thaw zong nih a si kho lo ti. A thawtnak zong khi keimah duhnak timi right ka ngei ti lo. I have given myself clear away and have not retained anything as my own. Kha vialte keimah ta keimah ta timi vialte kha tuah cun ka hlonh dih cang hna i amah Bawipa ta a si cang ka ngeihmi pakhat hmanh um ti lo. Ka ngeihmi dihlak hi Bawipa ta a si cang. I gave myself wholly to him. Ka nunnak dihlak ka sining dihlak ti hi amah ka pek cang i I have no right in myself. Keimah le keimah zei right hmanh kaa ngeih ti lo. Cuticun Pathian rianṭuan aa thawk i Yale University a kaimi cathiam taktak a si i Pathian rianṭuan aa tim. Nupi ka ṭhit hngami zong hi keimah duhmi si hlah seh, Bawipa duhmi si seh a ti. Bawipa nih a hmuhsak. Mah lio i kum 33 nu te lawng a si timi Sarah kong a theih. Yale University kai lio ahcun Yale University kai lio ahhin valedictorian an ti pakhatnak sianginn a thiam bikmi pakhatnak ah khin amah khi biachimtu a si i cu pa cun kum 20 a si cu lio ahcun kum 33 nu te kong a theih. Mah cucu Sarah Edward timi nu te cu mu an ti an chimhnak ah amah le mah hi bia aa ruah lengmang i aho dah bia aa ruah hnga ti kan hngal lo amah nih chimnak ahcun zeizong vialte sertu Pathian he bia kaa ruah zungzal ti amah te cun aa hmu. Tuchan holh cun a saih zah ti awk tlak khi si. Cu nu te cu vawleipi hi kan phalh lai tiah ti law Pathian duh lonak tuahter law na forh kho lai lo. A nunnak Pathian a dihlak in a pemi a si. You could not persuade her do anything wrong and sinful even if you would give her all the world. Vawleipi zong hi pe law Sarah khi tlangval pa te khin khin vom ko ti law vawleipi na phalh zongah na lem soi kho lai lo cu tluk i Pathian a ṭihzahmi um ti tikah cu nu bak cu ka ṭhit lai a ti cun Than Edward nih cun cu nu te cu ṭhit dingin a ngakchia tuk rih nu le pa nih an ti. Kum li a hngah kum 17 a si mah kum 20 kum li siah Sarah Edward cu he cu an i um. An pahnih in Pathian an duh. An nunnak ah Pathian sal an si an nuva in. An chungkhar i a phanmi paohpaoh hi Jesuh dawtnak thei loin kan chungkhar kan chuahter hna lo. Missionary bantuk Pathian kan chungkhar a thlahmi si ti an ruah. American ram ah thawngṭha a chim. He aupi. A donghnak ahcun American rampi thawngṭha a khahtertu a si. A fa a tefa zong tu American ah hin mifim million ngan taktak le American Vice President te hna tiang a chuakmi chungkhar an si ti hi a tuanbia kan zoh te kan hmuh khawhmi si. Ka chim duhmi cu Bawipa sal si hi a sung lo dakaw ti a si. Sualnak sal si tu cu a sung tuk. Ningzahnak a si, hmualphonak a si, a donghnak cun thihnak kan kalpi tu a si. Bawipa sal si cu lawmhnak a si. Sal lungput na ngei deuhdeuh lai, naa lawm deuhdeuh lai, na hna ngam deuhdeuh lai. Minung lei kap in khi thil kaa hruk ah khin min in ka upat deuh lai tiah ruat lai ci a si nai sai lo. Kan nu le hna lai thil man tam tuk hna cawk len hlah u hau lo. Tangka pam. Aho ngai nih zoh kan in huam hna lo taktak ahcun. Ka chim zungzal ka cu. Kan nu zong hi ka dua nangmah nangmah te hi na na khi kan ti lai. Na sei wan sa tuk ai aho ngai nih an kan sei wan sa lo ka ti. Keimah min zarhpi ni khin kan zoh huam lo ka keimah min kan zoh huam lo ho nih hin zoh huam lai. Kanmah te khin min an kan zoh ngai ru te kan ruah cu. Vawlei cungah ka hngalh khawh lo bikmi hi anih khi cu a sam dung ṭih si hei ti bantuk angki rang aa hruk hei ti bantuk hi ka theih khawh lo bikmi si. Keimah thil kaa hruk men ka philh lengmang mi thil hruk mi tiang cun ka ruah khawh lai si lo mei. Thei chim duhmi cu a ṭawh ṭhan um ko. Cunak cun Pathian duhnak, toidornak, nemnak, sal bantuk nunnak tu hi taktak in hnangamnak a si, lawmhnak a si. Jesuh sal a simi hna hodah a ngaihchih bel? An i lawm zungzal, an hna ngam zungzal, tuanbia an ngei zungzal. An nun cu harnak zong an tong kho, martar bantuk zong in an thi kho. Asinain nihin ni tiang tuanbia a ngeimi Peter te hna, Paul te hna, ni an kong kan chim lengmang mi hna, Pathian mi hna hi zei bantuk minung dah an si? Sal bantuk dirhmun i a rak ummi an rak si. Jesuh ralkap pakhat hmanh a ngei lo. Mirum a si lo, milian a si lo, asinain ralkap thong tampi nih Bawipa an timi pa a si. Zei ruangah sal sinak in a pa nawl a ngai i mi vialte khamhnak kha ding ca nunnak aa pek ca a si. Nang zong Bawipa sal na si ve. Sal si kha duh, sal si kha uar, sal bantuk in nun kha i ziak, sal bantuk i lungput ngeih le sal bantuk i cawlcangh kha na lifestyle na nunning ah khin hmang law an in zohnak bakin Jesuh fate Jesuh a lomi si khawh zuam ve ti kha tuzan ah hin sawm kaan duhmi hna si. A chim cu fawi, a ngaih zong a nuam ko lai, a tuah cu a har men lai. Asinain a theipar cu a thlum hrimhrim lai. Tuah ve ko, naa ngaihchih lai lo. Pathian rianṭuantu kan si, Khrihfabu chungah hin Jesuh sal si kan kan i manh taktak maw? Bawipa, Bawipa nan ka ti ṭung, khoi cu dah ka nawl nan ngaihmi ka nan sinak cu si kun. Ka pa, ka pa nan ka ti, fa nan pa nan upat tawn hna, a khoi dah nan ka upatnak cu si tiah Bawipa nih timi kan si sual maw? Nawl ngai tein sal si duh usih, Sal fawh kan si hi bawi kan si lo. Pathian rianṭuantu cu sal kan si. Chat chairman zong sal vialte lakah sal nauta bik a si. Pastor pa zong sal vialte lakah a tang bik sal khi si. Tang deuh deuh ah hin ṭum i zuam i si. Niam deuh deuh ah ṭum khawh i zuam i si. Cudok Bawipa nih sang ah hlorh tawn hna cu sang hlorh zong kha i ruahchan hlah usih. Bawipa nih a ruahmi zong si lo nain amah te khin a kai te ko lai. Bawipa nih kan dihlak ca chuahnak kan pek piak ko seh.